Sóiyi, yián ítara fistha dóijje dé, beci cúndor dóijje, gom dóijje hoiddé. Ín agottú Abu Ammar Jununi Atollah hoó de yá uggúa accíl né? Íba íba no, íba lal hala forok no goré, onno hoór né? Amir Ustad Hálek, 85 Alamdar fua íba. Bála bura forok gorí zane de héçe bútore. Hotá buijjó né? Beggúnottú nise lami aá foribó. Ere ar hásor mazé hodún hoóiye, hodún Ustad Hálekor ké tui endilla dei faro. Tui bála hotá hoiyó niki? Toi hotá ke hobar maincé añáre endilla añár lou asé uçá eçe. Cúddor lou asé añár eçe. Cúddor báifut asé, zanos? Age de Háfez Atollah sábe ki goittó de, Mundhur maincóre bana, Mundhur fuain hodún uçé bagi ói giyói de, maincé suri mari giyói, zena gorí giyói, rep gorí giyói, ítarare komandar di boi táke. Ustad Hálek íba no. Toi zeddúr táke eddúr. Íba de rait, duniyar lou mozini re. Etolla hoóidde fua íbarare beci aca gorí Ustad Hálekor uore. Ustad Hálekore gom hoóidde yíanor mazé honikka atti tara fosen goillé muúntu aiyá hoi fari Malaysiar bútore eçé. Openly así mukabela goríbolla. Asé né endilla? Nilai faribi. Lombor asé, dhar nilai dibi ki. Yór mazé asé añár nam Kaiser. Añí Fukkulor. Bafor nam no hoi gom no. Hotá buijjó né? Ustad Hálekore beci íbar hamoré fosón gorí di, íbar tarif gorí di, tálla zodi honikkattú gom no lage goillé moidanor mazé kéraibolla añí así. Hókumot óite, hóraf óite, sarí mikká añí pabon así. Añí openly hoóidde. Ustad ki hoilé, Abu Ammar Jununi sábe benaiyam gorí diye né, lekin ujotot eddur no óiye. Yá zeddur ujotot aiccé Ustad Hálekor átot aiyóre, eddur Abu Ammar Jununi sábor átot no óiye. Tuáñra tháro, eddur bodda ekko hoór, añí hoór, hoór gal mari zagói de hodún kessú no ódde sini. Ustad Hálekor átor mazé aiyór hoddur, hoddur ki hoilé, muúmike giyé ham, hoddur torki óiye zano né, báfi só goi na. Fusár goijjó na, ekena goijjó to. 99 zon asé de no, Bangladecor kemor mazé. Ói beci sada dilla fua. Are kenna kenna ale, Kaiser bái, tui hoó de Ustad Hálekor beci tarif goró. Tuáñr ekena nai hoó. Alar fol sol. Añár ekena to no beça. Eçe añár cúddur lou asé, ítara hoó de Ustad Hálek fua íba beci motala. Ar yían baade lal hala forok no goré. Mundhu bucúrugor forok no goré. Age de Abu Ammar Jununi sábe, añí openly hoóidde no né. Noón koi sai, hom beça íba. Mundhur fua óiye goillé, example. Maiya uggúare zena gorí, rep gorí giyói, muddé bazai diyé, íte Bangladecot zai giyói. Kintu amottu ARSA mazé pabon ói giyói. Ítar ki banai diyé? Amir sáb banai diyé. Óine no fusár gor. Añí openly hoóidde no né, añí misá hotá hoóidde fua né. Ustad Hálek tui banai. Zar takat tar. Za zeddur lamibi eddur bizibi de. Toi fua íbar lá tarif no goillé halla goríyum. Ustad Hálekolla. Ehón etolla hoóidde hás gorí hodún bái ende attack gorí aiyé de, tuáñrar ekena uccí nai. Baiccót óiyo niki? Hé? Naki Saudi Arab mazé midi fadi óiyore foida óiyo de eçe. Malaysia mazé óiyo de, Europe, America mazé óiyo de. Fusár goró na. Ustad Hálek fua íbattu añí beci komandar ókkolottu taluk goijjí, añí to hoddur kendere bái. Ó bái, hoóde fua íbattu hoóde lal hala forok nai. Maiyafuaindóre kiyá sok nai hoóde. Maiyafuaindóre kiyá hoóde zena hoóde beidi, manúic íbattu nai hoóde. Toi añí de eçé de fua íba de mundhu busi dóngor no hoór Ustad Hálek hoóde íba, hoóde Kaiser bái sóiyi, fua íba hoóde beci amanotdar. Age hoóde Abu Ammar Jununi Atollah accíl diya, muddima bazai diyóre Bangladecor mazé aiyói, from ói giyói. Fua íba amottu ARSA mazé pabon óiye goillé mottor, hoóde Atollah hoóde Amir sáb banai de. Hare? Muddima gorí gorí fua íbare yá. Añí de yá asé de íba ken, íba tuáñra hóraf falla, hotá loi duwa. Ó bái, hoóde no, fua íba hoóde beci ahlak asé né, immot beci né. Maa boinaindor bodola kengori loiyum de Ustad Háleke. Hoóde manúic íbattu hoóde yían sinta bana. Raiti dine yían hoóde. Endilla hoóde ar duwa tinna giya goittó hoóde. Tá añí de ar uggúa muúsa asé de íba ki? Hoóde íba dóra háiye endilla, endilla mamala. Taáddud ibáre keéngorí nela foredde, hondilla gorá foredde, yían añáráre hoó. Hárikkán asé gom no, ín hoilé eçé gurufór mazé. Étolla hoóde ustad Hálekor tarik gorí de bóli, ín ba añáre maincé eçé hásor mazé aiyé. Eén heçam asé eçé. Lekin añí gura dibe gula tañttu hóraf óite gom óite. Buijjó né? Ikká no fare dara di gorí diyum añí. Añí óppille gurufór mazé hoóde, añí misá hotá hoóde fuane, óppille hoóde eçé. Lenda funa óiro no hoitto. Toráttu fure Zoleka ustad Hálekor tarik goillé. Ustad Hálekor fisali así, jan diya bóli ustad Hálekolla diyum. Eddur. Ustad Hálekor tarik gorí de hóde ibáre sinó né, hóde Munnu Buislamor fua no, hóde ibá folanar fua, hóde folanar giyar. Udana behaiya, becorom, becorom maincór fuain. Fua ibáttu lal hala nái. Gorib gonda hoin forok no gore. Zar takka tare de, zar izzot tare de. Ustad Hálekor mor foijjonto añára fisali asé, há, fukkulor. Añí kaiser. Ín Arkan no, bera siri aire mari zaibolla. Garir funda bani ore sesaiyum añí eçé. Añár boyos dur no, aijjó 19 bosór. Ol sol. Házar zon gole hóde ibáre ekká tarik gorór, ibá hóde Mundu Buislamor fua no. Ó Mundu Buislamor fua no né, ítar tarik gorí ítalla moriyum. Tui ki hoór de yá? Tui ki goríbi de? Foicá loi kélaibi de né? Horom mani loi kélaibi de? Naki hókum loi kélaibi de? Sari mikká pawang, sari mikká kélai faribi. Muinna bersel muinna. Wallahi, Hálekor bóli añí tarik gorí diyan, Allah, añár ducmon banabilar. Hálekolla jan intu loi to diyum. Za, ki hoiyé diya? Eçé fol, fol.